Iya. Kalau kaca bisa pecah, kayu juga bisa retak, tapi cintaku gadai tak akan bisa berubah. Sampai tua cintaku tak akan musnah. Yo! Cintaku kepadanya ini tak seperti sabun mandi, apabila sering dipakai makin habis kurang wangi. Percayalah, cintaku suci dan nyai. Oke. Habis ini ya. Kujual baju celana itu semua demi nyai. Aku kerja jadi kuli demi nyai. Walaupun Madonna cantik, Marilyn Monroe juga cantik, tetapi bagiku lebih cantik nyai. Aku rela korban harta demi nyai. Oh, aku rela korban nyawa demi nyai. Request Rena. Request Rena, yo. Dapat, dapat, dapat. Iya, dapat, dapat, iya. Asik. Iya. Rena, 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 ku cinta padamu. Rena, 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 ku sayang padamu. Aku sangat rindu pada dirimu. Sudah lama aku tiada bertemu. Oh, Rena, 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 ku cinta padamu. Rena, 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 ku sayang padamu. Wah, goyang. Lagi suaranya tinggi. Lagi. sidohononku, dia ma hata holongku, pasahat ma na di tanganmi, nga naeng habis musik. Olo, olo. Asa tu diharenget rohamu na marmeme hami gellengmuna, taruli hami pasupasu tangiangmuna tu Amanta Debata. Jumpang hata na mandokkon asa dapot, i ma nidokkonna. Di hangoluan di hasangapon hagabeon nang di hamoraon. Di siala ni raja nami, didok hata ni matua, asa bagot do na marhalto, jolok do na marrobean. Horas ma hami pargadeanmuna manjalo ulos na ganjang sitorop abu na dipasahat hami. Maribagada di hamuna sikap ni na mangalehon. Di siala ni raja nami, andorang so huborok hamuna sian jongjonganmuna, naeng ro ma hami manopot hamuna saluhutna raja ni hulahula nami. Didok hata ni matua, ndang sinjak bulun, ai gosang nami apa dia. Ndang sinjak sombaon adat hulahula dohot uhum sibahen. Gabe, gabe, gabe. Di siala ni raja nami, otik so sadia somba ni adat dohot uhum na pasahat hami annon. Didok hata na mandokkon, asa hujabijabi ma tubu ni simarga sua. Otik so sadia somba ni adat tu hamu saluhutna raja ni hulahula nami. Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Anak pande nami, naeng borhat ma hami manopot raja ni hulahula nami. Baen hamu ma musik na opat. Sadari pe na laho manogu bere nami ma hami tu jabu. Gabe, gabe. Anggiat ma tutu antong. Songon ende pandompasan ni natuatua i. Sahat ma tongtong solu, sahat ma tongtong solu, dioli-oli na di loke. Angka hata pasupasu na pinasahat ni angka hulahulamuna, tu hamuna, ampuonmuna i, hot marnitonga ni jabu. Asa jumadi 17, baen na jumadi 18. Hata panggabean parhorasan na pinasahat ni angka hulahulamuna i tu hamu, ampuonmuna i, hot martonga ni jabu. Hot martonga ni jabu. Mauliate ma di hamuna di raja ni hulahula nami, raja i Sibarani. Andorang so tupa hamuna beremu dohot borumuna. Sian hami tutu bona ni hasuhuton. Naeng pangapapun ma tu hamuna di partingkian on, di hita na mardongan tubu. Pomparan ni ompunta Sibaen Tua na gabe i, na naeng mangampu ma hita di hata na uli, hata na denggan dohot hata pasupasu sian saluhut raja ni hulahulanta. Alai mangido ma hami di tangan natuamuna, di raja ni pargellengonmuna, di pargellengon nami boru bere nami. Asa ampu hamu ma na uli, hata na denggan sian saluhut raja ni hulahula nami. Boti ma. Hami di bagasan borngin on, dohot hami pargellengonmuna. Tarlumobi ma di hamuna horong ni hulahula ni hulahula nami. Mulai sian hulahula na poso sahat tu hulahula na matua. Mauliate godang ma di denggan basamuna. Tarlumobi di dongan natuatua. Tarlumobi dongan saulaon ni tulang nami on. Na mangalehon pangurupion marhite gogo dohot materi saluhutna ma. Na pangurupionmuna na dipasahatmuna di bagasan sadari on. Denggan do pardalan ulaonta. Sai anggiat ma di pangurupionmuna i Debata na mangalehon i pangalaosonna tu hamuna marhite pasupasuna. Sai anggiat tu ari na mangihut on, sai ganjang ma umurmuna, sai sehat-sehat ma hamuna, jala sai adong hamuna na laho maniroi-niroi tulang nami on tu ari na mangihut, asa denggan diulahon jala diihuthon adat sipataonta di hutanta on. Tarlumobi ma songon i di angka hulahula na mangalehon angka hata poda dohot hata na denggan tu saluhutna tulang nami on. Sai anggiat ma disahaphon nasida i di parngoluon nasida, di albonon nasida, di tonga-tonga jabu nasida. Holan i do na boi tarpasahat hami sian pargellengon ni tulang nami on. Sai anggiat ma tu ari na mangihut Debata ma na mamasumasu hita. Mauliate ma di hita saluhutna. Di Tuhan, mauliate ma di ulang tahun. Hami manggokhon mauliate ma tu sude tulang nami dohot nantulang nami dohot sude hulahula nami, hulahula naposo dohot hulahula na marhahamaranggi, sude ma. Jadi hami mangido maaf molo adong di ulaon ni anggi nami on adong na so ture, na so denggan. Hami mangido maaf keluarga besar Pangaribuan, sai Tuhanta ma na mambalos sude angka burjumuna i, tarlumobi tu tulang nami. Jadi songon i ma na boi pasahat hami, tarlumobi memang omak na hurang sehat, unang aha rohamuna tulang. Jadi memang nga songon on keadaan ni omak, on pe nga mauliate hami boi ro dohot boi hundul di tonga-tonganta on. Mauliate ma, Tuhan ma na mamasumasu hita. Mauliate. Sitogu na hundul i. Atau bukan.